ومن أبوابه العظيمة الدراهم والدنانير وسائر أصناف الأموال من العروض والدواب والعقار. فكل ما يزيد على قدر القوت والحاجة فهو مستقر الصحة. Bismillahirrahmanirrahim. Dan sebahagian daripada pintu-pintunya syaitan yang sangat besar itu dirham dan dinar, dan bermacam-macam dan ketinggalan seuneh-seuneh harta daripada harta benda dan binatang-binatang dan kebun-kebun. فكل ما يزيد على قدر القوت والحاجة فهو مستقر الشيطان. Maka apabila tiap-tiap barang yang lebih ianya barang di atas kadar qut dan hajat, maka bermula dianya itu tempat tetap syaitan. Jadi, termasuk pintu syaitan nyang rayeuk lom, yaitu péng, dirham, dinar, bak geutanyoe péng. Bermacam-macam harta yang lain. Bak geutanyoe inoe peue méuh, ya, leumo keubeue, ya, glé lampôh. Segala sesuatu yang leubeh di ateueh kadar qut, di ateueh kadar nafakah dan kadar hajat geutanyoe, nyan adalah tempat tetap syaitan. Nyan inan jeuet keu lahan, lahan syaitan. Yang leubeh daripada qut dan leubeh daripada kadar hajat. فإن من معه قوته فهو فارغ القلب عن هم المعيشة. Karena sesungguhnya si man yang besertanya man itu makanan pokoknya, maka bermula dianya si man itu yang kosong até daripada hammil ma'isyah, daripada kegundahan kehidupan. Meunyoe ureuëng, ya, sajan geuhnyan na qut, nyan pasti até geuhnyan kosong daripada kegundahan-kegundahan yang berkaitan dengan kehidupan. Kehidupan dan penghidupan. Makna jih kosong até, aman, hana gundah. فلو وجد 100 دينار مثلا على طريق انبعث من قلبه 20 شهوة تحتاج كل شهوة منها إلى 100 دينار أخرى. Maka jikalau memperdapat ianya seseorang akan 100 dinar misalnya, di atas satu jalan, niscaya terbangkit daripada atenya oleh 10 keinginan yang berhajat oleh tiap-tiap keinginan daripadanya 10 kepada 100 dinar yang lain. فلا يكفيه ما وجد, maka tidak memadai akan dia seseorang oleh barang yang diperdapat ianya seseorang. Meunyoe tateukeudi geutanyoe na péng 100 dinar. Nyan ditimoh lam até geutanyoe 10 boh keinginan. Tieb-tieb saboh keinginan nyan peureulée keupada 100 dinar nyang laén lom. Maka atra nyang kana nyan han sép. Péng nyang kana nyan 100 dinar nyan han sép. Pakon han sép? Kon kareuna han sép keubutuhan atau hajat geutanyoe. Han sép kareuna ka ditimoh 10 boh keinginan. Yoh hana péng nyan 100 dinar, hana keinginan. Udeb geutanyoe pas-pasan. Ya, ubé-bé paih. Ya. Nyan hana itimoh keinginan nyoe, keinginan jih. Teutapi watée kana péng 100 dinar, nyan ka mulai itimoh. Bal yahtaju ila tis'i mi'atin ukhra, bahkan berhajat ia seseorang kepada 900 dinar, kepada 900 dinar yang lain. Karena bunoe saboh hajat peureulée kepada 100 dinar, 10 boh hajat sama dengan 1000 dinar. Nyang na péng tok 100. Maka peureulée kepada 100 dinar yang lain. Wa qad kana qabla wujudil mi'ati mustaghniyan, padahal sungguh ada ia seseorang sebelum ada 100 dinar, itu orang yang kaya. Watée geutanyoe hana péng 100 dinar, ureuëng nyang kaya geutanyoe. Hana peue kaya, hana peureulée nyoe, hana peureulée jih. Breueh na, keungkeut, jan-jan na. Ya, óh lheueh nyan peue kheun keu aneuëk miet pih na. Ubé-bé paih. Hana teuingat teuh keu peue laén sapeue pih. Tapi watée kana péng 100, nyan ka mulai. Watée ka mulai hajat peue, ka hana lé kaya geutanyoe. Makna ureuëng kaya, ureuëng nyang hana hajat. Meunyoe le hajat, nyan hana kaya. Maka ureuëng nyan payah tabalek bahasa. Antara kaya ngon le harta nyan beda. Nyang ramé bak geutanyoe, ureuëng nyang le harta, ureuëng kaya nyan dit. Ya. Ureuëng le harta nyan hana teuntée kaya. Tapi ureuëng nyang hana harta nyan kaya. Nyan tajak, nyan tatanyong bak ureuëng nyang gohlom na Honda, ureuëng nyoe bak ureuëng gasien. Meutingat geutan keu Honda nyan. Ya, geupike gobnyan keu breueh keu eungkot, ya, breueh eungkot jajan. Nyan hana meutingat geupi keu Honda. Tapi teuka na péng 3 juta sajan geuh, nyan ka isah keu Honda. Nyoe meunyoe na péng 2 juta treuk atau 1 juta treuk, nyoe ka jeuet tamita gren-gren, ya, 2008. Ya, pokok jih asai bék lé ma yue naki lah teutajak. Ya. Takheun jeuet reuloh sigoe-goe. Ya, peue masalah teuma. Ya, biet tajak, ya. Paling-paling tak bloe eungkot. Ya. Gren 2008 deuh lé. Mubayang nyan, asai ka bék mayun-ayun naki lé. Nyang itangen mayun-ayun kan. Nyang Honda geupike nyan lancar, taduek keudroe, tagah, tagah bacut. Ijak aju. Ya. Ka hawa keu Honda, pakon hawa keu Honda, lantaran na péng di rumoh geuh 3 juta. Yoh gana, yoh gohlom na péng 3 juta nyan na teuingat keu Honda, hana. Meugak pike that. Titanyong lé gob, kudeungoe apa sinan nak bloe Honda nyan. Peue kapeugah. Ha, ya. Ha, takana keu breueh mantong. Ka bèrèh, tapiké keu Honda. Nyan yue gohlom na péng 3 juta nyan. Nah, teududoe ka beurhajat pada Honda. Ka hana lé kaya. Péng na 2 juta, peureulèe 2 juta treuk. Uroe nyan hana péng meusijuta i rumoh, kaya, hana peureulèe. Fal al'an lamma wajada mi'atan dhanna annahu sara biha ghaniyan. Maka sekarang, manakala memperdapat ia akan 100, niscaya menyangka ia akan bahwasanya seseorang itu jadi ia dengannya 100 dinar itu orang yang kaya. Jadi geupike ya, watèe ka na péng 100, ya, watèe ka na péng 100 dinar, atau bak contoh saja, watèe ka na péng rumoh 3 juta, geupike nyan ka kaya geuh. Wa qad sara muhtajan, padahal sungguh jadi ia itu orang yang berhajat kepada 900. Ya, padahai gobnyan kon ureueng kaya, peue cit ureueng nyang berhajat kepada 900 dinar nyang laén. Nyoe bak contoh tanyoe, watèe ka na péng 3 juta geupike gobnyan ka kaya geuh, padahai gobnyan ureueng nyang berhajat untuk 2 juta nyang laén atau 1 juta nyang laén. Ureueng nyang berhajat nyan kon ureueng kaya. Keupeue geubeurhajat nyang 900 nyan? Liyashtariya min ba'diha daran yu'ammiruha. Supaya bahwa membeli ia daripada sebahagiannya 900 akan rumoh. Ya, yang membangun ia seseorang akan rumoh. Wa yashtari minal ba'di jariyatan, dan membeli ia daripada sebahagiannya akan budak. Yatasarraha, ia membeli ia seseorang akan nyang budak. Wa yashtari minal ba'di asasal bait. Ya, dan membeli ia daripada sebahagian akan, ya, onderdil rumah. Ya, min farasyin, daripada tikar, ya, mino sofa, ya, kursi, wa zakhiratin, dan, ya, peue, ya, zakhirah. Bagian perabot-perabot. Ya, ya. Apa lain-lain yang berpegang rumah bacut. Ya. Kadang dua binti. Ada kadang dua, kadang dua kaya malam, kadang dua membaca juga. Ya. Hasil tiga dan dua. Ada dia kadang dua baca, kayak pegang ni. Plaster, hana lé lebih. Ada dua, dia plaster, hana cecek, hana lagak-lagak. Kan? Ya, hana lé. Watèe awai, tadi dia nyan, saya hana bulut di ujeuen, hana tutong di uroe, ka. Ya, dia pun. Maka na ubek-ubek, ka geujieb keu rumoh. Lheueh na rumoh, asoe rumoh. Ya. Wa yashtari minal ba'di asyabal fakhirah li nafsih, dan membeli daripada sebahagiannya akan pakaian yang hebat bagi dirinya, pakaian yang bisa dibanggakan. Ya, pakaian ka buhi itu. Hana cocok ngon rumoh. Ya, nyoe ureueng kon pakaian jeuet meunan-meunan. Pakaian jeuet meunan-meunan, sabab rumoh pih meunan-meunan. Cocok. Nyoe rumoh ka lagak, pakaian hana lé cocok nyoe meunan-meunan. Wa kullu syai'in min dzalika yastad'i asya'a ukhra. Dan tiap-tiap yang satu daripada, dan tiap-tiap syai' daripada demikian itu menyeru ia akan syai'-syai' yang lain, taliqu bihi, yang layak ianya syai'-syai' yang lain dengannya syai' yang pertama. Ya, jadi nyan ka urusan peucocok, peucocok. Ya, peusesuai. Mimma la yafi bihi dzalikal malu, pane nyan syai' nyang laén nyan daripada barang-barang yang tidak mencukupi dengan barang oleh demikian harta. Ya, peureulèe apa nyang peureulèe-peureulèe nyan, tabanding dengan harta hana. Wa dzalika la akhira lahu, dan benda yang demikian itu tidak ada akhir baginya. Ya, nyan hana finish. Hana piôh-piôh. Fayaqa'u fiha laén untuk menghasilkan maksud. Nyang gara-gara nyan, ya, timoh, ya, keinginan-keinginan untuk menzalimi ureueng laén. Wa min abwabihil azimah, dan sebahagian daripada pintunya syaitan yang besar, al-bukhlu, kikir, wa khauful faqri, dan takut miskin. Kriet dan yeu. Fa inna dzalika huwa alladzi yamna'ul insana minal infaq fi sabilillah wa minat tasadduqi 'alal mustahiqin. Karena sesungguhnya demikian kikir dan takut fakir, dianya itu alladzi yang menegah ia akan manusia daripada berinfak pada jalan Allah dan daripada bersedekah di atas para mustahik. Wa yad'u, dan menyeru ianya alladzi kepada menyimpan, wal kanzi, dan menggudangkan, wal adzabul alimu wa huwal mau'udu lil mukasirina kama nataqa bihil Qur'anul Aziz. Wal adzabil alimi. Dan menyeru ia, ya, alladzi bunoe kepada azab yang pedih, dan bermula dianya azab yang pedih, itu yang dijanjikan bagi orang yang mukasirin, yang meuleu-leu harta, yang membangga-bangga dengan leu harta, kama nataqa bihil Quran, sebagaimana yang ditutur dengannya oleh Al-Quran. Gara-gara kriet, gara-gara yö gasien, han geutém infak harta. Lé nyan han geutém peuteubiet seudeukah. Seudeukah di ateueh para mustahik, bak jeuet geuh, nyan ka han geutém buet lé. Di ureueng nyang beu-beu jeuet geuh nyan, karena bak geupike yue lapan alé, padé lapan jah, yue lapan alé. Kadang-kadang beutôi-beutôi beu jeuet geuh, hana cit meuri beda ureueng nyang kamoe. Hana geuboh jeuet keu, na beda rumoh ganyang rumoh gob, hana cit. Na beda kendaraan ganyang kendaraan gob, hana cit. Tapi bak geupike geuh nyan, beda. Ya, lapan alih tiga dari lapan gunca. Pulom na padé geuh nyang meu-20 gunca. Bak geupike ju 20 nalih tak jok keu gob. Nah, igoe duek-duek keudroe itu, cula celo tamita. Gara-gara kriet dan gara-gara yö keu gasien. Ya. Jadi nyang diseru lé kriet nyan pu diajak geutanyoe untuk menyimpan. Oh, lé nyan diseru geutanyoe kepada azab nyang pedih. Teuh azab nyang pedih, azab nyang neujanji lé Allah Taala kepada mukasirin, ureueng meuleu-leu harta. Mubangga-bangga deungon le harta. Walladzina yaknizuna az-zahaba wal fiddata wa la yunfiqunaha fi sabilillah fabasyirhum bi'adzabin alim. Yang dalam Al-Quran. Dan orang-orang yang menyimpan oleh mereka itu akan emas dan perak. Disimpan meuh dan perak, hana item peuteubiet jakeuet. Wala yunfiqunaha fi sabilillah, dan tidak berinfak oleh mereka itu akan dianya emas dan perak pada jalan Allah. Hana peuteubiet jakeuet. Fabasyirhum bi'adzabin alim, maka beri kabar gembira olehmu, hai Muhammad, akan mereka itu bi'adzabin alim, dengan azab yang sangat pedih. Ka itamong dalam ancaman azab yang sangat pedih. Gara-gara menyimpan, menggudangkan. Nyoe kheun awak nyoe pu aji mumpung. Ya, peutaho, peutaho, peutaho harta. Atra hak-hak nyang wajéb, ya, karena kriet bunoe hana peuteubiet, atau karena yö keu gasien. Wa qala Khaisamatu bnu Abdurrahman, "Inna syaitana yaqulu "Ma ghalabani ibnu Adama ghalbatan, fala yaghlibuni ala salasin. An amirahu ay ya'khudhal mala min ghairi haqqih, wa infaqahu fi ghairi haqqih, wa man'ahu min haqqih." Sesungguhnya syaitan itu, berkata ia, tidak mengalahkan akan daku oleh anak Adam akan sebagai kalah. Fala yaghlibuni, maka tidak mengalahkan ia akan daku di atas tiga perkara. Nyoe nyang lhée macam nyoe hantom pernah ipeutalo lôn lé aneuk Adam. Tapi, ya, meunang lôn. Teulhée an amirahu, bahwa ulôn peurintah akan dianya aneuk Adam akan bahwa mengambil ia akan harta daripada bukan haknya. Lôn peurintah bak aneuk Adam untuk cok harta nyang kon hak droe. Nyan sabe-sabe meunang lôn. Makna sabe meunang peue? Sabe-sabe patéh. Até yue cok harta gob bak manusia nyan, icok. Hantom pernah ibantah syaitan, hantom pernah ipeutalo. Wa infaqahu, dan infaknya harta pada bukan haknya. Pada bukan haknya harta. Iyue cok bak nyang kon hak droe jih, kemudian diyue pakai bak nyang kon hak, yaitu bak maksiat. Até iyue pakai bak nyang kon maksiat nyan, ipakai. Keu takalon ladôm ureueng kan yakin geuboh péng bak turnamen ngon bak meuseujid. Ya, meuseu talakée keu meuseujid, insya Allah keu beuleue-beuleue ukeue, ya. Tapi meunyoe tapakat peuduek turnamen, ya. Ci tanyong-tanyong na awak tem laén, meunyoe hana keuneuk dong sidroe. Ha, nyan bak turnamen kan? Ya. Geureuntak ju, gob-gob ju geureuntak ju. Meunyoe hana keuneuk dong sidroe. Habéh beu habéh. Sabé jai that. Nyang ka pakon nyang yakin that keunan? An amirahu. Ulôn peurintah kheun syaitan untuk diinfak harta pada bukan tempatnya. Nah, jadi yakin ulôn beuseumangat. Ya. Wa man'ahu min haqqih, dan tegahnya harta daripada haknya harta. Ya, iyue infak bak nyang kon hak dari yang berhak dilarang. Ya. Wa qala Sufyanus Sauri, dan berkatalah Sufyan As-Sauri, "Laisa lisyaitani silahun yuqatilu bihi ibna Adam misla khaufil faqri." Tidak adalah bagi syaitan itu senjata yang membunuh ianya syaitan dengan senjata akan manusia seakan seumpama takut fakir. Ya, neupeugah lé Sufyan As-Sauri, tidak ada senjata yang paling ampuh untuk membunuh manusia selain daripada takut fakir. Nyan kheun, ya, kheun Sufyan Sauri. Artinya, takut fakir, ya keu gasien, nyan senjata yang paling ampuh yang digunakan lé syaitan untuk membunuh geutanyoe aneuk Adam. Makna jih peue? Untuk dikuasai geutanyoe aneuk Adam. Ya keu gasien. Fa idza qabala dzalika minhu akhadha fil batil wa mana'a minal haq wa takallama bil hawa wa dhanna bi rabbih dhannas su'i. Wa ilaihil isyaratu bi qaulihi ta'ala, "Asy-syaitanu ya'idukumul faqra wa ya'murukum bil fahsya." Maka apabila menerima ianya anak Adam akan demikian daripadanya syaitan, Niscaya masuk ianya anak Adam di dalam kebatilan dan menegah ia daripada kebenaran dan berbicara ia dengan hawa nafsu dan menyangka ia dengan Tuhannya akan sangkaan jahat. Ya, nyan watée ka yo keu gasien, ka iteurimong, ipeuyö keu gasien, ka iteurimong lé anak Adam. Kiban iteurimong, yo memang keu gasien. Ya, ti peugah-peugah keu gasien, ya, ti bayang-bayang keu gasien, ya, cukôp yo. Nyan watée ka yo keu gasien, nyan ka hana peuduli sapeue lé. Ya. Tamong dalam perbuatan batil, oleh nyan iteugah droe daripada nyang keubeunaran, peugah haba nyang berkenaan dengan hawa nafsu, brok sangka keu Allah Taala. Nyan gara-gara, ya, takut fakir ka mendekam di dalam até ureuëng mukmin atau di dalam até anak Adam. Nyang keunyan nyang diisyarah lé Allah Taala, "Asy-syaitanu ya'idukumul faqra." Syaitan dijanji nyang syaitan akan kamu akan gasien. "Wa ya'murukum bil fahsya," dan perintah ia akan kamu dengan kejahatan. Ipeuyö geutanyoe meunyoe tapeubuet agama nyang gasien teuh. Ha. Meunyoe tapeubuet agama, tapeubuet kebaikan, ya. Tabantu agama Allah. Nah, nyang gasien. Nyang meujan-jan bahasa nyan hana geuthèe pakék lé ureuëng. Geupeuyö gasien geutanyoe. Geupeuyö geutanyoe keu gasien. Na ureuëng nyang geupeuyö geutanyoe keu gasien, hana geuteupeue. Ya, nyang bahasa syaitan. Geupike gobnyan nasihun geutanyoe. Ya, nasihun lana, sayang that gobnyan keu geutanyoe. Nah. Padahai kon. Teungoh reuncana keuneuk ilanya geutanyoe. Peugah deungon nyoe geutanyoe tapeubuet agama, geutanyoe beuet-beuet nyoe. Hana masa depan teuh. Walaupun na tu. Teuma cit geutanyoe, kan? Ya. Tapi piye, ya? Ya, nyan na ureuëng nyang sah-sah meunan. Nyan syaitan, ya. Teuna abu tu meunan. Ya, abu dia memang kam syaitan. Betul tu dah. Kaseb ai gam ka beuet keu. Ya. Nyan meunyo ka beuet ju-ju, ya. Ha, ya, kau pike lôn keu jalan Mekah tu. Nyan tu, gét abu. Nyan abu droen ka payah tarajah. Beuyoh dong kan. Peue ka peugah? Ka payah tarajah droen abu. Peue ka pike lôn meujén, mangka. Kah ka pulan ka pulen, kon pulan pulen ayah. Neupeugah lé Allah Taala, "Asy-syaitanu ya'idukumul faqra wa ya'murukum bil fahsya." Ha, Allah Taala peugah meunan. Syaitan janji kamu akan kefakiran dan memerintahkan kamu dengan kejahatan. Ka. Wa min afatil bukhli al-hirsu ala mulazamatil aswaq li jam'il mal wal aswaq hiya ma'syasy syayatin. Dan sebagian daripada penyakit kriet, nyang gara-gara kriet, itu loba di ateueh mulazamah pasar. Li jam'il mal, untuk menghimpun harta. Padahai bermula pasar dianya itu tempat ma'syasy syayatin, ai majma'ahum, tempat berkumpul mereka itu syaitan, alladzi yulazimunahu, syaitan alladzi yang mulazamah oleh mereka itu akan dianya tempat. Wa yarkuzuna fiha rayatahum, dan menghampar oleh mereka itu di dalamnya kedai-kedai akan bendera mereka itu. Ya. Meunyoe jameun baroe jih kan teumpat mita rezeki nyan kan, peue kheun kidée. Jameun baroe jih, ya, dagang ureuëng, eungkat. Ya. Mita kaya nyan, mita harta nyan di kidée. Salah satu daripada efek yang ditimbulkan oleh kikir, yaitu loba untuk menetap mulazamah di kidée. Tujuan jih untuk peusaho harta. Sedangkan kidée nyan adalah tempat berkumpulnya syaitan. Artinya, ureuëng nyang jak u keudée nyan harus siap. Ureuëng nyang main-main di keudée, ya, ya, harus siap. Pakon harus siap? Karena di keudée nyan tempat kumpulnya syaitan. Nyan tanyoe jak bak tempat kumpul syaitan, nyan harus siap. Ha, geutanyoe meunyoe leumoh-leumoh jiwa, ya, hana peue tajak bak beuet teungoh cot uroe. Ya, bak beuet nyang meujén. Ya. Jadeh keumong tu. Ya. Jadi harus na persiapan. Ya. Tiep ureuëng tu, keudée nyan tempat syaitan, keudée nyan tempat nyang paleng brok. Ya. Meunyoe hana ureuëng meukat, ka hana sép-sép keubutuhan keudée. Ya. Peue brok ureuëng nyang meukat keudée? Kon, putra cit, ureuëng nyang tinggai keudée nyan harus siap. Ya. Pakon harus siap? Karena keudée nyan tempat nyang jahat. Ya, oleh keudée nyan tempat, ya, peue kheun, ya, tempat berkumpulnya syaitan. Maka ureuëng nyang meu'en di pasai, ureuëng meu'en di keudée nyan harus siap. Ya. Nyan Abdurrahman bin Auf, neumita peue kheun kon i keudée. Mita peue kheun, mita rezeki kaya neuh i keudée. Meunyoe beutôi-beutôi meuseu neutham jak keudée dan peugah nyang keudée nyan teumpat nyang paleng brok, kan ka hana jak para sahabat. Ya, cuma putra cit, karena keudée nyan teumpat nyang brok, maka harus nyang jak u keudée nyan harus siap. Nyang main-main di keudée nyan ureuëng nyang siap-siap. Nyan di keudée nyan, meu'en bendera syaitan nyan meusipreuk rata sagoe. Mam pane na deuh takalon mah. Ha? Ya, lagée syaitan hana deuh takalon. Ya, bendera jih hana cit. Tarék bendera awaknyan nyan tiep-tiep uroe nyan keudée. Ya. وروى أبو أمامة الباهلي رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: إن إبليس لما نزل إلى الأرض قال. Dan riwayat oleh Abu Amamah Al-Bahili radhiyallahu an, akan bahwa sungguh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam itu bersabda, ya, apa sabdanya? Sesungguhnya iblis manakala نزل، لما نزل إلى الأرض, manakala diturunkan akannya iblis ke bumi, niscaya berkata ianya iblis, "يا رب، يا ربي, wahai Tuhanku, أنزلتني إلى الأرض. Engkau, telah Engkau turunkan akan daku ke bumi. وجعلتني رجيما, dan Engkau jadi akan daku akan yang terkutuk. فاجعل لي بيتا, maka jadikan olehmu bagiku akan satu rumah." Ya. Kama. Ya, peugah lé Iblih watée beutreun, "Ya Allah, Tuhanku, lôn ka neupeutreun keunoe bumoe, dan lôn nyoe ka terkutuk. Ka neupeugét lôn keupada makhluk nyang terkutuk. Ya, neupeugét kama saboh lôn inan bumoe." Ya. قال: الحمام. Dianya kamar itu hamam. Ya. Kama kah hai syaitan hamam. Hamam nyan kama ié seuuem. Kama ié seuuem nyan rumoh sakét beureuja jameun. Hamam. Ya. Puskesmas. Ya, jameun hamam nyan puskesmas. Nah, pusat kesehatan. Kesehatan. Nah. Nya puskes, pusat kese. Ya. Pusat kesehatan. Nah. Jadi ureuëng jameun teuh sakét nyan, geujak keunan bak hamam. Trok keunan icok ie seuuem iboh lam kaca. Kaca jameun kon kana. Ya. Boh ie seuuem lam kaca nyan gule-gule teuh badan. Karena sebab penyakit nyan kan gara-gara darah hana lancar. Ya, hana lancar darah nyan gara-gara urat. Ya, urat geutanyoe ka meusam. Ya, urat geutanyoe ka meugapu. Ya, ngon ie seuuem nyan. Ya, urat-urat nyang meukue nyan teupleuh, sehingga peredaran darah lancar kembali. Ya, nyan hammam. Nyang keubeh buet hammam nyan. Abu kama, abu makna itu kama, kama mana mulai? Ya? Ya. Nyang keubeh buet makna hammam, ya, ruang air panas, ya, meunyoe uroe nyoe puskesmas. Ya. Ureuëng jak mubat keunan. Man teuh ureuëng jak mubat nyan kan ureuëng buka-buka aurat. Ya, ai ureuëng murot. Pena ureuëng murot lé jakrong deh. Ya. Geubah mukruh. Ya, apa ke? Mukruh seumayang dalam hammam, kan? Jadi hammam nyan teuh nyang neupeugét bit, neupeugét kama saboh keu lôn, ya Allah, inoe lam bumoe. Neujaweueb lé Allah, hammam nyan kama kah Iblis. Ai fahuwa yaskunu fihi daiman. Artinya, maka bermula dia iblis itu mendiami ianya iblis dalamnya hammam daiman, hal keadaan selama-lama. Idh huwa mahallu kasyfil aurat. Karena dianya hammam itu tempat terbuka aurat. Ya. Ya, ureuëng teuh termasuk nyang geuboh kama manoe bunoe karena mungkin terbuka aurat. Ya? Jadi inan teutabé na syaitan bak tempat-tempat terbuka aurat. Salah satu jih yaitu hammam. Qala ij'al li majlisan ajlisu fihi. Ya. Kama atau rumoh ka jeuet nyan, ya Allah. Ya, majlis saboh. Ya, jadikan olehmu bagiku akan majlis yang aku duduk dalamnya majlis. Tempat lôn duek-duek, ya Allah, neupeugét teuh. Beuna majlis keu lôn saboh. Qala al-aswaq. Al-aswaqu. Dianya majlis itu aswaq. Ya. Atau, ya, aswaqa pih jeuet. Jadi gede pu. Ya. Aj'alu majlisan laka al-aswaq. Ya. Ulôn jadi akan majlis bagi gata hai Iblih akan keudè. Ya. Nyang tata geuh nyan olah ju i'rab, asai bèk salah. Ya. Wa majami'at turuq. Ya, dan persimpangan-persimpangan jalan. Majami'. Wa majami'at turuq. Tempat perhimpunan jalan, timpang. Ya? Ya, persimpangan-persimpangan, timpang lhèe, timpang peuet. Ya, timpang dua. Nyan na mangat dua. Ya, karena le ureuëng lewat. Ya. Jadi, keudè dan persimpangan-persimpangan jalan nyan adalah tempat syaitan. Qala ij'al li ta'aman, berkata ianya iblis, jadikan olehmu bagiku akan makanan. Ya, makanan neupeugét keu lôn, ya Allah. Qala ta'amuka. Qala ta'amuka ma lam yuzkar ismullahi ta'ala. Berkata ianya Allah, bermula makanan engkau itu barang yang tidak disebutkan akan nama Allah di atasnya barang. Ya, makanan kah, hai Iblih, yaitu setiap makanan yang tidak dibacakan bismillah. Ya, na makanan nyang ipajoh lé ureuëng hana ibaca bismillah, nyan takah. Ya. Pajoh ju. Nyang keujeuet peugah kan, meunyoe geutanyoe hana tabaca bismillah bak makanan nyan, kan meukongsi tapajoh ngon syaitan. Itu ureuëng dayah nyang trok bismillah tuboh mantong. Nah? Ya. Awak dayah teuijép ié tuboh keu bismillah. Nyang awak dayah tuboh pulang awak laén. Ya. Ingat nyan, ié nyang tajép geutanyoe hana bismillah, nyan meukongsi ngon syaitan. Makanan meukongsi ngon syaitan. Pakai pakaian meukongsi ngon syaitan. Teungeut, teungeut ngon syaitan. Nah. Teungeut sidroe teuh meukongsi ngon syaitan. Teungeut ngon gob meukongsi ngon syaitan. Nyang keujeuet syaitan nyang jaga ureuëng mukmin peujeuet. Nyang keuleubah di likot. Syaitan nyang jaga ureuëng mukmin peujeuet. Jadi na syaitan, ya, sahabat krab dua, ya. Dudoe pisah treb that hana meurumpok. Watée meurumpok tiga, sidroe pujut, sidroe teumbot. Ya. Itanyong lé syaitan teumbot. Gawat that goe. Ka pujut keu. Pakon meunan? Ipeugah, lôn keunong tugaih jaga ureuëng mukmin. Kiban teuma? Ureuëng mukmin nyan teujieb ié, ibaca bismillah. Ilôn ka keuh hana kujieb. Kungieng mantong jih jieb. Ipajoh makanan, ibaca bismillah, lôn hana kupajoh. Óh lheueh nyan até éh nyang paleng meudeurita lôn nyang keu nyan. Até éh ibaca bismillah. Akhé lôn hana éh, éh. Ha. Jadi makanan, peue kheun jasmani nyan seb rohani pih hana iba. Ha, óh lheueh nyan lheueh hana makanan, makan baten lom. Ha. Bak ureuëng nyang makan baten nyan, nyan adak beujai that makanan han teumbot. Ha, makan hati keu nyan. Ha. Nyan han teumbot keu. Oh, meunan, meunan. Ya, oh, beda dua tu. Ilôn tugaih bak ureuëng kafé. Awak lôn hana jak kheun-kheun nyan. Até jieb bismillah, han, até jieb ié hana jak kheun bismillah. Pajoh bu hana jak kheun bismillah. Até éh hana jak kheun-kheun teupeu nyan. Lagée peubuet lawak nyan meunan lôn. Ha, geujeuet lôn gagah. Ha, ribah. Nyan peue kheun, tama peue kheun menjelma syaitan. Nyang pun, nyang ka peue kheun nyang ka lheueh beuet-beuet nyan, bék tuwoe-tuwoe nyan. Nyang jikok gura lom buka puasa. Atau hana gura bak buka puasa, ka jeuet lah takheun bak buka puasa, na meurumpok kheun bismillah. Sabab ka tatheun deuk bunoe, ka tapetheun 12 uroe, 12 jeuem. Nah, kan? Nah. 12 jeuem ka tapetheun, ka buet that cocok lah takheun. Peugah nampak keu bismillah. Hai tapike ka buet dah. Pajoh bu beungoh peue rusak. Eh? Atau pajoh bu saho putra ka buet deh. Nah. Nyan meunyoe tabalek. Ya. Jadi beutingat. Ya. Makan, minum, sôk bajée nyan keunan leubeh geutanyoe meuileumé. Leubeh geutanyoe ureuëng meuileumé kan bak na nyang bacut-bacut sapat, itamong bacut-bacut sapat. Bak tapakèk bajée itamong bacut, tapakèk luweue itamong bacut, tapakèk silop itamong bacut, tapakèk kupiah itamong bacut. Bak tapajoh makanan itamong bacut-bacut. Nyoe lam dayah iteubiet dit itamong le. Ya. Hai putra, gara-gara nyang tabaca bismillah, inan na pahala bacut. Tapakèk bajée blah uneun, meuteuingat geutanyoe keupada sunnah, inan na pahala bacut. Tasôk luweue rot uneun phon, kareuna nyang sunnah, na pahala lom inan. Tapakèk silop blah uneun phon, kareuna sunnah, na pahala lom inan. Ka nyan beda ureuëng meuileumé, geutanyoe meuileumé ngon ureuëng hana meuileumé. Nyoe ureuëng hana meuileumé, adak geupakèk blah uneun that, hana geuteupeue nyan sunnah, kan faktor keubeutulan. Keubeutulan geuh nyan, han jeuet geumeujawi. Pakèk blah uneun phon. Teuntèe nyang pakon pakèk luweue saran duek, nyoe kudang hase keuh. Berarti kon gara sunnah, gara hase geudang. Itanyoe ureuëng nyang meuileumé meuteue tapakèk luweue saran duek pakon, kareuna nyan sunnah, kan kareuna inan bacut. Man tabiat geutanyoe kareuna pahala nyan hana deuh, beu tapeusaho nyang bacut-bacut nyan. Meunyoe péng, oh 500 tapeusaho. Sabab deuh. 500, 500 tapeulahom tu. Ya. Meukat éh tanyoe inan na 500, óh lheueh nyan na boh jambée nyang padub boh karang, inan na 1000. Na boh meupelam na meudua boh, inan na 2000 teuk. Kan tatem beusaho, eh? Karena ureuëng kaya-kaya lagée nyan na. Hai ureuëng ka geuti-geuti kaya lé Allah, tiak lagée nyan. Itanyoe model droe teuh. Ya. Sabab itanyoe ka geuti-geuti meuteuk gasien. Saboh eumpang, boh eumplam, hana tapeubloe. Ureuëng ka geuti-geuti kaya, boh phon saboh karang geupeubloe. Ya, karena ka geuti-geuti kaya ureuëng nyan, na cara untuk kaya. Ya. Ni tanyoe biasa kan boh phon nyan meunyoe ureuëng jameun pian. Ka meuseudeukah. Nyan jameun-jameun nyan. Ya, ureuëng rhot boh drien phon. Nyang keu teungku apa? Hai teungku jameun pidi kan. Ya. Nyan meunyoe tajak u rumoh teungku nyang musém boh drien. Phok keudroe ju inan meuténg-meuténg. Meutamon boh drien di rumoh ha. Ya. Di rumoh teungku. Di musém boh kayée nyan. Ha, teungku pajoh. Di rumoh teungku. Nyan ureuëng jameun. Mungkin karena nyan cit beureukat jameun. Nyan inoe pane mah. Hai peugah lé ureuëng karena radiasi ini, radiasi itu. Boh drien ka tabeue. Boleh jadi karena radiasi nyan. Atau boleh jadi cit karena kadit kebaikan. Jadi neujok lé Allah tapi hana bermanfaat. Hai boh drien na muboh tapi tabeue soe bloe. Nyan jameun keu teungku keu aneuk yatim. Nyoe ureuëng jak u lampôh. Nyan pih hana teunoh peue keu karena dit ureuëng jameun. Jai bak drien, kan? Nyoe jak u lampôh nyan phok ju. Dom tu nyan phok ju lah. Singoh beungoh puwoe lom. Nyoe ureuëng tajak u lampôh. Ya ikab lé tupée nyang han geubi. Ha. Geusindé-sindé teumeudeuh kan? Ha. Jameun jadi le seudeukah. Tapi biasa takalon meunyoe bak kayée, boh kayée, nyan undang-undang boh kayée nyan teugantung bak le ureuëng pajoh. Ramé ureuëng pajoh, nyan boh imuboh sabe kayée. Geulôn bak lengkeng jih hana peue-peue phon. Hai sampai ureuëng nyang hana peue-peue lom. Ngat jai boh. Ha, kadang sabe putih ya. Ha. Hana peue-peue lé phon ai pajoh ju lé. Ha. Pulo mau na nenek miet ka? Putik ipajoh nyan gat teugai boh. Jadi undang-undang boh kayée meunan jih. Ya, le seudeukah, ya, nyan le muboh. Ka. Putra, bék tuwoe baca bismillah. Peue nyang geutanyoe peubuet, kan? Ya, peusaho pahala bacut-bacut sapat, bacut-bacut sapat, até tatotal dudoe le pahala ngon dosa. Ka meunan. Bak uroe akhirat geutôb, ya. Ya, nyoe dosa meusi. Nyoe geutimpa pahala inoe. Meunyoe sabe meunoe, imbang teuh. Neupeuduek nyang meusi. Nya, peue kheun syafaat Nabi, ka meunang keubaikan, ka syeuruga. Meuseu meunoe, nya hase ngon turban. Nah. Nyoe dosa, nyoe pahala, meutimpa meunoe. Ebe luwah dah. Nya hase. Ya, maka payah peusaho tan, bacut-bacut. Ya, lagée yakin tapeusaho harta bacut-bacut sapat sehingga meurumpok bloe meuh di teungoh manyam. Ha, pahala beuleubeh yakin bak nyan. Meunyoe harta 500 tatem peusaho, ha, meunyoe pahala leubeh. Sabab janji neupeugah lé Allah Taala nyoe, bék tanggap enteng kebaikan walau beudôh ipe. Ya. Kebaikan cép, Pahala céb até tapeubuet nyang keubaikan nyan. Bék tanggap enteng, karena inan boleh jadi ridha Allah. Nah, ngon ridha nyan neutamong lam syurga. Qala ij'al li syaraban. Berkata ya iblis, jadikan olehmu bagi aku akan minuman. Qala kullu muskir. Ya Allah, neubi keu lôn, neupeugét keu lôn minuman. Neujaweueb lé Allah, minumankah iblis? Kullu muskir, tiap-tiap yang memabukkan. Ya, jadi minuman yang memabukkan nyan adalah minuman iblis. Qala ij'al li muazzinan. Ya. Jadikan olehmu bagiku akan muadzin. Keu lôn neupeugét muadzin, ya Allah. Qala al-mazamiru. Ya. Berkata ianya Allah, al-mazamiru, gitar. Mazamir nyan mizmar kan, jamak mizmar, gitar kan? Kiban? Alat untuk itaranum. Bernyanyi kan? Alat musik kan? Nyan gitar pu? Mizmar. Berarti alat musik. Nyan muadzin syaitan. Nah. Qala ij'al li Qur'anan. Berkata iblis, jadikan olehmu bagiku akan Quran. Neupeugét Quran keu lôn, ya Allah. Ya, keu aneuk Adam na Quran, nyoe keu lôn peugét Quran. Qala asy-syi'ru. Quran kah iblis? Syair, lagu-lagu kan. Ya. Jadi lagu kan? Syair-syairnya, ya, Quran iblis. Nyan teuneuk peureuton tu na baca Quran nyan lé. Hah? Peulom tu ya hana manfaat kan? Untuk menyemarakkan suasana, mari kita panggilkan untuk membacakan Quran iblis. Kan? Ju ureueng kan? Tarék ju mulai boh pucôk. Nyan baru lheueh baca Quran iblis, baru dakwah. Phon baca Quran droe teuh. Lheueh nyan seulaweuet. Lheueh nyan baru menjelang dakwah baca Quran iblis. Dakwah ju. Ya, ka semarak. Ka menggairahkan suasana. Nyoe nyang na manfaat hai. Jeuet. Qala ij'al li kitaban. Ya. Berkata iblis, jadikan olehmu bagiku akan kitab. Qala al-wasymu. Berkata ianya Allah, wasymu. Tato. Tato kitab iblis. Nyoe wasyam nyan tato? Nyoe hakikat tato jameun itop-top nyan. Itop-top, ipasoe tinta u dalam. Tato nyoe tai tuléh. Nyang keuh hana that reman ureueng nyang tato lawét nyoe. Tai gamba meunan. Meunyoe jameun itop-top, brat reman ureueng, theun top-top nyan. Pasoe teudaweuk keunan, nyan meunyoe takrut asoe, teutap meudaweuk mantong, takeusie lom, meudaweuk lom. Nah, keujeuet, teupeugah lam kitab fikih, geupeumeu'ah tato nyan bagi ureueng nyang taubat. Beureukat jih teupreman jinam tato nyan. Ha, lheueh nyan daweuk tato nyan ka meujampu ngon darah. Iteubiet keunoe ateueh, deuh keunoe ateueh, sama dengan daweuk nyan meujampu ngon darah, daweuk nyan ka meunajih. Nyan tato biet-biet. Ha, geupeumeu'ah keupada ureueng nyang ka ineuk taubat nyan. Hana payah jak sie asoe. Geuh na droe aju taubat. Neupeumeu'ah. Mamie tato uroe nyoe watée tuléh. Kiban watée tuléh nyan, trok ié meunyo jeuet peugadôh, hana meularat kulét peugadôh. Thang tato lawét nyoe ngon sabon pih gadôh. Hai that preman lawét nyoe. Nyoe jameun itôb ah. Pasoe tinta u dalam. Meunyoe tapinah, meunyoe tapeugah nyan han sah seumayang, sementara teuba dak takrot kulét, di dalam nyan daweuet lom. Ya. Nyan tato nyan adalah kitab Iblis. Qala ij'al li hadisan, jadikan olehmu bagiku akan hadis. Ya, beuna hadis ilôn ya Allah. Qala al-kizbu. Ya. Dusta. Ya. Sulet nyan, nyan hadis syaitan. Nyan beuna ureuëng pingat teuh. Di teungoh peugah-peugah haba sulet, teungoh sulet-sulet, beuna ureuëng kheun laén. Sedang meriwayat hadis. Ngai piôh. Atau haddatsani dikheun. Gaya ureuëng mupat. Ya, beuna teuh ureuëng pingat. Nyan teungoh jieb kupi mupat nyang berarti kupi daging. Kupi meujampu ngon daging, daging saudara. Ayuhibbu ahadukum ayyakula lahma akhihi maitan. Nyan ureuëng pajoh mi ngon sie, sie udeb man. Keuhai kon sie bangke. Nyan ureuëng mupat nyan sie bangke. Keu dak mamoh capli, hana geuthée. Payah tapeuingat keu keudroe-droe teumeunan, ngat piôh siat. Qala ij'al li makaida. Berkata Iblis, "Jadikan olehmu bagiku akan tipu daya." Qala an-nisa. Berkata ianya Allah, "Tipu dayamu itu perempuan." Fahunna habailus syaitan. Maka bermula mereka itu perempuan itu habail syaitan. Oh, pengandung mana ibu? Nyang hubala nama-nama mengandung kan? Nyempu. Tali. Ha. Maka bermula mereka itu perempuan itu tali-tali syaitan. Ha. Nyang ngon Ha. Sauri inong nyan ibarat daripada taloe bagi syaitan. Keupeue taloe nyan? Untuk iceumaruah. Ha, icaruh ureuëng laén. Ha. Tu teukali caruh nyang teuka, meucaruh-caruh laén jula. Caruh-caruh, caruh. Kama rawahu Abu Naim fil Hilyah. Hilyah nyan jai kitab. Na peue na nyoe Hilyah, na Hilyatul Auliya, na Hilyatul, macam-macam na Hilyah nyan. Na nyang kata geutanyoe, na nyang kon. Min hadisi Abdurrahman ibni Abis. Sebagaimana barang yang telah meriwayatkan barang oleh Abu Naim di dalam kitab Al-Hilyah daripada hadis Abdurrahman bin Abis. Wa min azimi hiyali syaitani ay yusyaghilal insana an nafsihi bil ikhtilafatil waqi'ati bainan nas fil madzahibi wal khusuma. Nyang peue na gadoh, Mak? Khusuma, eh? Ya. Dan sebahagian daripada yang besar hilah-hilah syaitan itu bahwa dipeulalôknya syaitan akan manusia jauh daripada dirinya. Dengan peue peulalô? Dengan ikhtilafat, dengan perbedaan-perbedaan yang terjadi di antara manusia pada mazhab-mazhab dan pada perdakwaan-perdakwaan. Ipeulalô an nafsih. Ya, ipeutuwoe keudroe teuh dengan perbedaan yang terjadi di kalangan manusia. Sehingga geutanyoe han meurumpok pike keudroe teuh. Sibuk ngon gob, hana meurumpok pike keudroe teuh. Ureuëng nyang bahagia kan ureuëng nyang sibuk ngon droe geuh, hana meurumpok pike keu gob. Nyan nyang bahagia ureuëng. Tuba liman syaghala aibuhu an uyubin nas. Bahagia bagi ureuëng nyang sibuk oleh aibnya jauh daripada aib manusia. Gara-gara sibuk ngon aib droe geuh, hana meurumpok pike keu aib gob. Nyan tanda ureuëng bahagia. Nyoe ureuëng sibuk ngon aib gob, ya, nyan ceulaka. Ceulaka akhirat, pujut inoe lam donya. Susah keu gob, ya. Ada ureuëng brat, ya. Ngon agama meulawan. Gara-gara susah. Ada ureuëng mo. Gara-gara na péng beu, agama pakat lawan. Nyan sibuk hana mampu. Hana mampu pike lé. Ya, sibuk tu pike tu nyang kon-kon. Qala Abdullah ibnu Mas'ud radhiyallahu an, "Jalasa qaumun yatazakkarunallaha ta'ala fatahumus syaitanu liyuqimahum an majlisihim wa yufarriqu bainahum falam yastati' liquwwati halihim fi dzikri. Fata rufqatan ukhra bil qurbi min dzalikal majlisi yatahaddasuna bi hadisi dunya fa afsada bainahum faqamu yaqtatiluna, yaqtataluna. Wa laisa iyahum yurid, wa innama yuridu tafarruqata ulaikal qaumi alladzina yadhkurunallah. Faqama alladzina yadhkurunallaha fashtaghalu yufassiluna bainahum wa yusalihunahum fatafarraqu an majlisihim wa taraku dzikrallahi ta'ala wa dzalika muradu syaitan minhum." Ya. Berkatalah Abdullah bin Mas'ud radhiyallahu an. Putra neupeugah lé Abdullah bin Mas'ud. Ya. Duduklah satu kaum yang berzikir oleh mereka itu akan Allah Ta'ala. Na saboh keulompok ureuëng teungoh geuduek geumeuzikir. Fa'atahumus syaitanu liyuqimahum, maka mendatangi akan mereka itu oleh syaitan supaya bahwa membangunkan ia syaitan akan mereka itu daripada majelis mereka itu. Trok syaitan diilah daya untuk ipeubeudoh ureuëng nyan daripada majelis zikir. Bék lé geumeuzikir. Nah. Wa yufarriqu bainahum, dan memisahkan ia syaitan di antara mereka itu. Mangat geubeudôh bék lé geumeuzikir nan dan bék lé gak meusapat-sapat inan, bék lé gak berjamaah. Ya, bék geumeuzikir dan bék lé geuberjamaah, beugeumeukleh. Falam yastati', maka tidak sanggup ia iblis, ianya syaitan. Ha, peubeudoh. Liquwwati halihim, karena kuat keadaan mereka itu pada zikir. Ureuëng ka mantap that ngon meuzikir. Ha, teupeubeudoh lé syaitan, ha, peubeudoh. Ya, dipikir secara lain. Fa'ata rufqatan ukhra bil qurbi min dzalikal majlis. Maka didatanginya syaitan akan satu kelompok yang lain di dekat daripada demikian majlis. Yatahaddasuna bihadisi dunya, yang sedang berbicaralah mereka itu dengan pembicaraan dunia. Ya, di samping ureuëng meuzikir nyan, na ureuëng laén saboh keulompok treuk nyang toe na. Teungoh peugah-peugah masalah donya, ya. Peugah masalah blang, masalah glé. Ya, macam-macam tu. Fa afsada bainahum, maka ipeurusak ianya syaitan di antara mereka itu. Teungoh peugah-peugah masalah donya nyan, meutiak teuk sentimen lé syaitan. Kiban cara ureuëng nyoe beumeupake. Bunoe gak-gak peugah haba dua. Ya, masalah mita péng. Dudoe ka ipeureuloh lé syaitan. Faqamu, maka berdirilah mereka itu yaqtatiluna. Beudôh awaknyan meumeulhô tu. Ya, kan? Ya, ka suet tikin, suet peudeueng tu. Ya. Walaysa iyyahum yurid, padahal tidak, bukanlah mereka itu, itu yang dimaksud nyang syaitan. Nyang dimaksud lé syaitan kon ureuëng nyan, kon keulompok nyan. Ureuëng nyan teuka paih bunoe nyan teungoh duek-duek peugah haba donya keudroe nyan teuka paih. Ya. Nyang dimaksud po, ipai ureuëng meuzikir jih. Cuma teuh neuk peubeudôh nyang geutem beudôh. Ya. Pakeklah ureuëng nyoe. Wa innama yuridu tafarruqata ulaikal qaumi alladzina yadzkurunallah. Dan hanya saja dimaksudnya syaitan akan memisahkan mereka itu kaum alladzi yang berzikir oleh mereka itu akan Allah. Faqamal ladzina yadzkurunallah, maka bangunlah, ya, orang alladzi yang berzikir oleh mereka itu akan Allah. Fashtaghalu, maka berbimbanglah mereka itu. Yufassiluna bainahum, yang memisahkan oleh mereka itu ureuëng yang berzikir di antara mereka itu yang bertikai. Wa yusalihunahu, dan mendamaikan oleh mereka itu orang berzikir akan mereka itu yang bertikai. Fatafarraqu an majlisihim, maka berpisah-pisahlah mereka itu daripada majlis mereka itu. Wa taraku dzikrallahi ta'ala, dan meninggalkan oleh mereka itu akan zikir Allah. Ya, jadi teungoh geumeuratéb-meuratéb, nyang kai meulhö empat tagoe nyoe. Ka keurupam-keurupum nyan. Ya, macam-macam tu. Beudôh tu ureuëng meuzikir jih. Ya. Gak peublah. Ya, punyan-punyan bèk, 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 lé kasé, kasé, ka beudôh. Awaknyan ramé ureuëng meuzikir kan payah beudôh lé cok sapo-sapo. Ya, lheueh damé nyan ka lheueh nyan awaknyan hana lé paké. Ya. Wa yusalihunahu. Ya. Nyoe atra nyang ka keuh. Nyoe kiban cara ureuëng droe nyoe tapeudamé. Ya. Keu ureuëng ilong hana kutem, meunyo hana ijih talong hana kutem damé. Ya, ilong teungku kiban cara nyoe, awak nyoe takaleuh siat nyoe kiban cara beudamé, jibantu kamoe that. Keu lé awak nyan. Ya ta isang lé jin lom awak nyan. Iblih. Dudoe ka keu damé. Man lheueh geupeudamé nyan, igét nyan sabe-sabe ureuëng meuzikir nyan keu geupeugah-peugah sit. Untông na geutanyoe. Nyan, nyoe seumpat hana geutanyoe awak nyan, nyan sang hana beuet daeu. Meurieue darah tu. Kurek beutôi memang awak nyan na sikin sapo-sapo. Ha, ka geuceurita-ceurita keudroe inan kan? Nya. Man lé ceurita-ceurita nyan dudoe geuh. Ya, tanyoe ka jeuet tawoe. Ya, hana gisa lé keudeh bak meuzikir. Hana gisa lé keudeh bak teumpat meuzikir. Ka keu tawoe, bubar. Jamaah ka berpisah, zikir ditinggalkan. Nyan keuh nyan nyang maksud lé Iblih. Ya, nyan keuh nyan nyang maksud lé Iblih. Ureuëng jih beugeumeusikir. Peue kheun beugeubeudôh. Ya, cuman meunyoe ipeubeudôh langsong han geubeudôh, maka diciptakanlah, direkayasalah, ya, kejadian. Ya, istilah ureuëng ipeugah kontra intelijen. Ya, dikondisikan suasana supaya ureuëng jih beubeudôh hana geuthèe, ya. Hai kon gét maksud nyan. Ureuëng ineuk meupaké, ureuëng ineuk meutak-tak, tak peubla kon gét. Kon gét nyan ngon tameuratéb. Meuhana tapeupasa awak nyan, nyan maté. Ya, kon gadôh nyawöng. Tameuratéb mantong nyan nyawöng gadôh keu geutanyoe ka hana gét. Ya. Tapi hana geuteupeue bahwa nyan adalah maksud syaitan. Nyan berkaitan dengan jih bunoe. Ya. Hilah syaitan yang paling rayeuk adalah dipeusibuk geutanyoe, ya, dengan perbedaan-perbedaan yang terjadi, sehingga hana meureumpok pike keu aéb droe. Ya. Nyoe ureuëng nyoe sak nyoe, nyang syawahid jih peue? Ya, gara-gara sibuk gobnyan bak memisahkan, mendamaikan kelompok yang bertikai, geutinggalkan wadifah pribadi gobnyan, yaitu sedang berzikir. Walau untuk pribadi gobnyan, ya, Memang meusti geupeubla ureuëng mupake keutimbang ngon geumeuratéb. Tapi, nyang maksud lé syaitan nyang keuneuk peugah, kon ureuëng mupake nyoe. Nyan mupake nyoe hanyalah wasilah sarana untuk membangunkan kelompok yang sedang asyik berzikir. Jadi, bék sibuk dengan ikhtilafat. Ya. Tanyoe lam dayah kan nanti. Ya. Bék sibuk ngon beda-beda pendapat. Biasa. Nyoe nyang brat-brat, ya. Peue kheun nyang brat-brat efek, nyan taseumiki menyelamatkan dan membentengi. Nyoe nyang céb-céb, tu lahé keukuatan. Ban cara beulahé keukuatan ureuëng Islam. Na perbedaan-perbedaan céb-céb, nyan ureuëng bék takalon perbedaan. Nah, teukalon rot usul, iktikad, ya, saban, hana membahayakan tentang iktikad. Na perbedaan-perbedaan kecil untuk mendapatkan sebuah kekuatan umat, nyan uroe nyoe harus bersatu. Meuhan ka maséng-maséng. 10 boh keulompok. Ureuëng Igop hana le keulompok. Dua sagai keulompok. Itanyoe 10. Ramé teuh, tapi karena 10, céb-céb. Igop hana ramé, tapi dua boh keulompok. Arti dua boh keulompok nyan rayeuk awaknyan tabandeng ngon keulompok geutanyoe nyang ka céb-céb. Maka mudah dikuasai geutanyoe. Tapi meunyoe nyang céb-céb nyan, nyang 10 keulompok nyan jadi satu, ya, hase. Dan nyan nyang teujadi di Andalusia jameun. Ya, geukheun deungon kerajaan Tawaif, kerajaan céb-céb. Ureuëng galak geupeugah kerajaan droe maséng-maséng. Na keukuatan nyang bacut, ingin kerajaan droe han geutundok lé keupada kerajaan induk. Ya, ureuëng jih na keukuatan, ingin geupeugah kerajaan droe. Dudoe mabée mandum. Itot ureuëng Islam habéh. Pembakaran umat Islam oleh Timur Lenk. Gara-gara ka céb-céb. Dan nyan taktik nyan, Igop dipelajari. Dipelajari nyang dari sejarah, sabab sejarah nyan akan berulang. Yang namanya sejarah itu akan berulang. Kapan, di mana, nyan wallahu a'lam. Ya. Jadi, persatuan nyan inan sumber nyang paleng rayeuk terhadap kekuatan muslimin, kekuatan umat Nabi Muhammad. Ya, meunyoe nyang beda, nyang peue kheun nyan akidah nyan, hai toleran, toleran. Ya. Tapi, ya, hanjeuet brat-brat that. Toleran mesti. Tapi hana bisa diakui. Ya, batin geutanyoe, jiwa geutanyoe tidak boleh mengakui sesuatu yang peue kheun akidah nyang paset. Jeuet. Ha, cuman tidak perlu, meuseu tabe keudroe hana peureulée pada bentrok. Nyan ban. Wallahu a'lam bishawab, ilaihil marji' wal ma'ab. Nyang ukeue sang keuneulheueh, ha, pintoe-pintoe syaitan. Nah, tayang keuneulheueh, ha. Padan ureuëng awam untuk mendalami teumike pada zat Allah atau ilmu tauhid nyang halôh-halôh. أعوذ بالله من